Le vieux loup, semblable à une statue isolée du tumulte et des griseries paillardes, fixait d'un air morne les flammes dansantes de l'âtre qui illuminaient le grand hall. Trop âgé pour savourer une énième ripaille au retour de la chasse pour le père de tous, pas assez pour ignorer l'obligation de festoyer avec sa meute. Sa longue barbe blanche dissimulait à grand-peine la proéminence de ses carnassières, saillantes telles des preuves silencieuses de ses siècles de service. Il entendait d'une oreille inattentive les sagas peu inspirées des jeunes et des impétueux, dont les griffes, trop promptes, ne semblaient pas vouloir laisser au sang le temps de sécher. Une impétuosité qui avait animé sa carcasse vieillissante fut une époque lointaine, maintenant oubliée. Comme mu par une force étrange, le vieux loup tourna la tête quand plusieurs de ses frères le joignirent, non sans prévenir de leur approche dans le tintamarre d'ébeuglement propre à l'abus de l'Alfenrichia. Il ignora, taiseux, les clabaudages ineptes et les moqueries affectueuses sans même véritablement les ouïr. Et, quand sa retenue sage acheva d'épuiser l'intérêt volatile des bambocheurs, le calme dont il tirait sa victuaille revint. Son morne intérêt pour la danse lascive du bûcher à ses côtés retrouvant ses prérogatives l'espace d'un instant éphémère. Silencieux, comme en réponse à son propre mutisme, un jeune loup avait, avec bénévolence, retenu son pas pour rester à son flanc, le toisant avec la curiosité de la jouvence. Le regard du vieux loup s'adoucit imperceptiblement en prenant conscience de la présence à ses côtés du jeune téméraire. Le silence de ce dernier contrastait avec le brouhaha de la fête environnante comme un îlot de tranquillité dans une mer déchaînée. Le vétéran, sentant le poids des années sur ses épaules, se laissa aller à une pensée fugace. Peut-être ce jeune loup était-il une réminiscence de lui-même, avant que le temps et les batailles n'aient raviné son visage et alourdi son âme. Les flammes dansaient toujours, mais le vieux loup n'y voyait maintenant plus que des ombres familières, des souvenirs flous de batailles passées et de frères tombés. Son museau frémit légèrement, trahissant une émotion qu'il préféra garder enfouie sous des couches de dignité austère. Il demeurait toutefois stoïque, une montagne face aux tempêtes, offrant au jeune loup un visage impassible, mais non sans une certaine douceur paternelle qu'il n'avait pas préméditée. Le jeune loup, aux yeux comme des tisons ardents de curiosité parla, brisant le mutisme qui le hissait un peu plus haut dans l'appréciation de son aîné que ses pairs. Une question attendant réponse, une réponse ne désirant pas être questionnée, une histoire, une saga. Il y a bien des saisons, quand la neige recouvrait Azaheim de son manteau immaculé, nous partîmes pour une chasse. De nos proies, point de créatures, mais des ombres glissant dans la nuit, des esprits fuyant la lumière du jour. Nous traquions ce qui ne voulait être trouvé, défiant les lois de la nature et les murmures du vent. Ces mots, choisis avec soin, portaient le poids des âges. Le jeune loup écoutait, suspendu aux lèvres du conteur, son regard sérieux gage d'un respect mutin. Chaque détail, chaque nuance était une leçon, une pierre ajoutée à l'édifice de sa meute. Le vieux loup, sentant l'intérêt sincère de son auditeur, se laissa aller à l'évocation de ses mémoires, trouvant dans ce partage une forme de rédemption silencieuse. Nous vînmes peu et nous revinrent encore moins. Ce jour-là, le froid et le devoir étaient des compagnons bien plus féroces que n'importe quel orateur du Juvsk. Nous ne chassions pas pour le père de tous, non plus que pour le croc. Nos vaines reluctances n'avaient pu nous défaire de notre volonté, non plus que la brûlure de Fenrichia mordant dans nos chairs. Le jeune loup avait assis sur le sol, son regard avide fixant l'origine de son appétence, ignorant la ripaille lointaine qui n'attirait plus son attention avec la ferveur idoine d'il y a tantôt. Il trouva là moins de la grandiloquence épique parfois pontifiante de ses frères moins las de l'autoflagornerie, et plus d'un vieux grimoire dévoilant ses secrets par couches en tissant les mots avec une délicatesse ancestrale. Nous nous élançâmes dans la blancheur glaciale, poursuivant des ombres fugaces qui se faufilaient entre les arbres comme des spectres capricieux. Les échos de nos pas résonnaient dans le silence hivernal, une symphonie discrète d'armures crissant et de respiration haletante. Les flammes crépitaient doucement dans l'âtre, accompagnant les paroles du vieux loup d'un murmure apaisant. Le jeune loup, toujours assis en silence, absorbait chaque mot, chaque inflexion, comme s'il cherchait à percer le mystère enfoui dans le cœur du conteur.
Nous suivions des traces éphémères, des empreintes délicates laissées sur le blanc, guidées par des indices subtils que seuls des yeux aguerris pouvaient déceler. Les arbres se resserraient autour de nous, leurs branches tordues et noueuses formant une voûte sinistre au-dessus de nos têtes. La forêt elle-même semblait vivante, respirant à l'unisson avec nous, partageant nos attentes et la crainte de ce que nous attendions. Il marqua une pause, ses yeux se perdant un instant dans le vide, comme pour mieux revivre ces moments intenses. Notre butin, cette créature insaisissable, se jouait de nous, apparaissant parfois comme une ombre fugace au détour d'un arbre, avant de disparaître à nouveau dans l'obscurité. Il était alors un chasseur et une proie, mais nul ne savait qui ils étaient. Chaque mouvement, chaque son était une pièce du puzzle que nous tentions de reconstituer. Une voie ténue vers notre saga, à la fois teintée de gloire et d'ignominie. Le vieux loup soupira, une mélancolie douce amère imprégnant ses paroles. Certains de nos frères succombèrent à l'appel du père de tous, leurs âmes se mêlant à celles de Fenrikia, devenant une partie de cette terre froide et implacable. Nous continuions malgré tout, poussés par une force intérieure, une volonté de fer qui refusait de céder à la fatigue et au désespoir. Les ombres projetées par les flammes semblèrent se renforcer quand, perçant son écrin de pierre, une brise vint frapper la dansante chaleur. Je fus séparé de ma meute par le vent prédateur et le souffle d'Azaheim. Ma résolution à rejoindre ma terre luttant contre celle me tirant vers son ciel. J'entrevis alors une ombre fugace, un mouvement à la lisière de mon esprit plus que de ma vue. Une inertie alimentée par le doute m'immobilisa, et l'ombre sembla subir le même tourment dans sa chair, sa toison noire agrippant la neige aussi assurément que ma main agrippant ma sverde. Les yeux du vieux loup se fermèrent, identiques dans le grand hall et dans les étendues glaciales de son passé. Il ressentit la morsure du froid, le craquement de la glace sous ses bottes, la vibration du grondement joint de son souffle à celui de la bête. J'arma mon bras avec la force de mon devoir, mais son regard le retint aussi sûrement qu'un kraken retient les navires. J'ouïs la tonalité mate de ma sverde, touchant la neige dans la feinte imitation de mes genoux, quand mes yeux se perdirent dans leur miroir. Le vieux loup se redressa lentement, son armure crissant dans la plainte inertielle d'une immobilité trop longue. Il fut suivi par l'intrigue faite homme de son auditeur, décontenancé par une conclusion qui n'en était pas une. Le froid s'engouffra comme une déferlante dans les corridors du croc, quand l'espace d'un instant éphémère les portes s'ouvrirent. Et quand son ombre disparut, comme engloutie par le blizzard vorace, la voix du vieux loup se fit entendre une dernière fois. Il n'y a pas de loup sur Fenris.